Duhdawtmi nan zaten cibai. Tuiṭum khalah tihang thawte mai le mai hnah hi vainim thawn ka run suang ding. Cun mai hnah hi ka sik rero lai, a tam ve si, ṭhen hnih ah ka ṭhen, voi hnih tihang daih dingin ka ṭhen hai ih ka sik ṭheh asile ka kholh kei, cun ti ah ka ciah lawk ding. Cun mai hi ka vun at ta, phel hnih ah ka phel ih phel khat lawngin tihang ah ka thlah ding. A mu hi cang tuk a si lo nain no lutuk khal a si cuang lo ih curuangah ka vun phorh mei. Cun hiti a tete in ka at ṭheh thlang ih a pum in ka kholh ṭheh zo nain in ka vun kholh bet leh ding. Nim hi an hnah pawl thaw khan in a hmin a rual lo pangah tiah tidai thaw in ka thlah tlang. Cun hihi soda a si ih malte in ka vun rawih hmai. Cule hihi khasuan sen le khasuan rang phommi a si ih ka vun rawih leh ta. Hi mitui maite ka ahmi kha si ih ka vun thlah hmaisa leh ta, a sin tla ka sin kei, voikhat an ra so asile a hnah ka thlah leh ding. Cite hai te hnih in ka rawi ih cun ceta hmoh ka thlah leh duh le mehhannak malte ti vekin maw mai duhmi mi rawi a theih. Tu cu an ra hmin thlang, an hmin hnu a neta bik ah simbawng le remhmui ka thlah sal. Ticun in tihang thawte kan ngah thlang, tihang le hmeh sut aw dingin vainim thawn hmeh kan run kio sal ding aw. Tu cu hmeh kan vun kio thlang ding ih khasuan rang ka phommi hi ka thlah. Cun an ra hmui deuh in a yaung ṭim hmoh hi ka vun thlah leh. An ra hmui thlang tiin vainim hi ka thlah. Cule cite le cetta hmoh ka thlah leh. Cun soy sauce le oyster sauce ka thlah leh ih, Vainim an ra hmin tiin hnakphek le hangbo hnah hi ka vun thlah leh. Cule patiak saute pawl le bawnthur ka vun thlah leh. Ticun in vainim hmeh thawte kan ngah thlang a si mei. Awle, a cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah siseh, follow, like le share-nak te thawn thazaang in pe ih in rak bawmtu nan zate parah ka lungawi, nan zatein sun ṭha hmang ṭha uh le.